bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Katakan sorak haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Ku mau nyanyi tentang Dia, haleluya. Ku mau sorak tentang Dia, haleluya. Ku tak dapat hidup tanpa Dia. Sekarang ku adalah ciptaan baru dan ku hidup dalam keselamatan-Nya. Tak ada kutuk mengikatku, puji Tuhan. Sorak haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Bere kemuliaan lebe man Tuhan. Terus sipuji Tuhan i bas berngi enda, mari senina ras turang sesuai temata, pujilah Tuhan, alu kerina kai si enggo iciptaken Tuhan. Landek muji Tuhan ngataken bujur. E maka sikataken, "Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari," i bas KLP 172. Nyanyi deh. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Lebih lagi katakan, bila Roh Allah ada di dalamku. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Puji gelar Tuhan i bas puji-pujienta. Mari gundari ibabai kami kita bas toto, gelahna kita basi masuk ku bas ibadahta. Sipebulat ukurta ras kerina kita ertoto. Ipuji isembah kami Kam, Bapa si ni Surga. Perban tergejap man kami, Tuhan, juga pengatendu si tetap erbahansa kami mejuah-juah, kekurangan kai pe seh i bas berngi enda. E makana Tuhan, i bas berngi enda ipakeken kami kesempatan enda guna ras-ras kami ngorati katandu i bas PJJ kami berngi enda. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerina, kerina kami si enggo ngambil bagian i bas PA Zoom enda pe Tuhan, lawat ras jamah kami kerina Bapa. Gelahna katandu tuhu-tuhu banci iangkai kami Bapa, janah bere gegeh man kami guna ngasup kami dalan kegeluhen, i bas kegeluhen kami. Bage pe kerina senina ras turang kami si langa banci atan i bas ibadah enda, ntah kai pe alang abatna Bapa. Tuhan, tangkas matandu teridah. Adina Tuhan i bas pendahin pasu-pasundu ia i bas pendahinna pe Bapa. Bage pe Tuhan adi bas roh kemalasen, Tuhan si gerakken pusuh peratenna, si ngkuitken pusuh peratenna. Gelah metedeh atena tuhu-tuhu Tuhan, ndahi Kam bersekutu ras kami, badiaken gelarndu i bas PA-PA kami. Bujur Tuhan, bujur Bapa. Bage pe Tuhan kemahenNdu si bas berngi enda ipakendu guna mberitaken katandu man kami, Bapa. Kam si masu-masusa, Kam si mberkati ia pe, Tuhan. Bujur Bapa, iserahken kami ibadah kami enda. I bas gelar Anakndu Yesus Kristus kami reh ngadap ku Kam. Amin. Ya, jadi temata i bas berngi enda e me kap, "Pujilah Tuhan alu landek ras rende." Janah bahan bimbingenta ibuat i bas Masmur 149 ayat 1 seh 3, bagenda kata Tuhan. Ende-enden pujin. Pujilah Tuhan. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsaNa si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersuraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen engkuit kulcapi. Jadi bagenda me pemberitan kata, ogenta i bas berngi enda. Jadi akap kami langsung saja nuriken pengejapen bage. Ya, jadi turiken kami sitik kerna pengejapen kami, dungkeri kami, banci siendesken man banta apai pe keri kita labo obah, guna nuriken pengejapenta ntah pe kesaksianta kerna bahan bimbingenta i bas berngi enda. Jadi, pujilah Tuhan alu landek ras rende nina. Ya, jadi sekalenda meriah-meriah. Nah, meriah-meriahna perbahan kai? Tuhan nuntut kita i bas ngekspresiken diri, ngekspresiken diri uga kita menjadi anak-anak Tuhan si banci ngataken bujur. Alu, tanda petik, hal si menukah nina Tuhan, i bas Tuhan ya menukah. Perbahan hanya alu landek ras rende. Jadi, si menjadi pertanyaan lebe, engkai makana penting memuji Tuhan? Kai perluna, engkai makana harus ikataken puji Tuhan bage? Nah, jadi engkai maka puji Tuhan? Perbahan kai? Perbahan keleng atena enggo tetap iberekenna nggeluh bas kita. Keleng ate Tuhan e la erngadi-ngadi bage. Jadi harus me siekspresiken alu muji Ia. Alu kai? Ya, rende, puji-pujin, ntah pe landek, ekspresinta menunjukkan bahwa uga belinna keleng ate Tuhan e bas kita bage. Jadi, dengan apa kita balas? Salah sada balasen kita ngataken bujur man Tuhan i bas pengkepkepen pengkelengen Tuhan man banta, keleng ate Tuhan e si la erngadi-ngadi, e me kap arah landek ras rende nina ya. Jadi, perbahan kai? Tentuna enggo sigejapken uga keleng ate Tuhan e la erleka-leka bas kita. Nah, biarpun gunung-gunung beranjak nina, e maka iekspresiken alu puji-pujin. Pujin pe lit ngatakenca, biarpun gunung-gunung beranjak, walau bukit-bukit pun goyah, namun kasih setia Tuhan tak pernah beranjak dari aku. Jadi, engkai makana iciptaken puji-pujian pe bagenda dengan syair yang betul-betul memang itu bukan syair duniawi yang dibuat-buat, tapi berdasarkan memang pengalaman iman, ekspresi iman, pengataken bujur man Tuhan bage. Jadi iekspresiken me arah puji-pujin bage ia. Jadi, terus kedua, katawari paksana kita muji Tuhan, landek-landek bage, katawari paksana. Nah, enda la lit paksa si tepat, kerina tepat bage, la lit paksa-paksa si harus ikelompok-kelompokken bahwa, oh, masa bagenda saja. Kadang adi meriah ukur ya puji-puji Tuhan lah, adi lang ula, la bage. Cuman, uga ia memilih cara memuji e, e kam si mungkin ya si berbeda sitik. Sebabna kai ia? Misalna lah kataken, i bas meriah ukur. Tentu kalak muji-muji Tuhan bas meriah ukur, la kap mungkin senang ukurku nina, me la bage. Jadi ipilihna ka me lagu si banci mpegegehi bage ia. Jadi, e makana melala me enda puji-pujian si ibuat guna menyenangkan hati Tuhan. Janah pe i bas je kita megegeh, guna pegegehi kita, alu sesuai, tepat bage ia. Adi sangana kita mungkin masa sulit, keadaanta susah, kita lemah, kita perlu dikuatkan. Ya, tentu pemilihan puji-pujian e pe, ya, mungkin Ya, bagi lagu Karo ah melala kang kena, "I bas Tuhan aku megegeh." Engkai maka bage? Sebabna adi siendaiken bage masana kita, mungkin sangana sulit, sangana melala perbebenta, tentu megegeh kita bage. La mungkin terendaiken kita senang ukurku ninta adi sangana kita susah. Bage. Sipilih me lagu enda si banci pegegehi kita. Jadi, siendaiken ka me, "Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku." Katawari ka ndu misalna aru kel ateta, ntah bergumul kita bas sada sakit pinakit. Enda tepat kal ia, bage ia. Jadi, puji-pujian e erbahanca kita megegeh. Sebabna pas bas puji-pujian e siendaiken alu meteruk ukur, alu memang jamahen Tuhan, Roh Kudus, Roh Tuhan si jamah kita, sangana kita ngendaiken e, lit roh je, ada kekuatan, ada kekuatan dalam pujian nina ya. Jadi, e pe erbahanca kita megegeh. Nah, jadi ula keri bagenda ia, sebabna bagi nina pendeta, adi diberu enda, lit ka ia harus ucapkenna setiap wari ia kosakata sekian ribu, makana ia banci tenang nina. Nina dunia ya. Adi kami ngatakenca ena nina dunia. Tapi marilah, oke. Misalna, adi memang sianggap kin enda perlu. Misalna memang bage kin kodrat diberu enda, ia harus ngucapken sekian ribu kata makana banci pas kapna setiap harina. Kan kita bisa ubah, nina pendeta. Pas, ayo. Me tetap kang ia ngeluarken kosakata ndai, adi kak ndu rende kita mulai pagi-pagi nari, medak kita mis siendaiken ya. "Tuhan Kam kupuji erpagi-pagi," ninta. Daripada medak kita, "Enda kade deh, sekali bagenda ka, sekali bagoh ka, sebagai ka. Medak ka pe anak tanggo ka kena jungut, medak ka Mamre kena jungut ka." Me pangen me kita rende. Bage ia, muji-muji Tuhan, bage. Ntah landek kal keri la ka, mungkin landek kai te sada, ntah mungkin kurang ka sikapna. Adi rende, kan tidak ada salahnya, bage ia. Jadi, marilah katawari paksana nina si tepat. Kerina masa tepat. Tapi pilihlah puji-pujian teka si banci membangun kita, erbahanca kita ergegehna. Adi sangana meriah ukur e kataken kalak, "Senang ukurku jumpa ras Yesus." Meriah kin ukurta? Sangana ka kin, paksana ka meriah, bage ia. Tapi paksana ka kita kurang megegeh, ini sikataken, "I bas Tuhan aku megegeh, Kam Tuhan sekawalku, melala si banci siendaiken," bage ia. Jadi, marilah enda akap kami si hal kita sepele mungkin ya, la mesera ngelakokenca senina ras turang, hanya rende, bage. Tapi adi memang kin la si biasa, maksudna, adi la kin memang si pupuk puji-pujian enda, labo ka menukah. Engkai maka nakak ndu kalak misalna bagi bas KP-KPA sentabi ia. Suruh min rende rohani, banci ia la beluh. Ergitar ia, banci ia la beluh. Perbahan kai? Alat-alat musik e pe, pakaikenlah kerina guna memuji Tuhan, nina. Lit gitar, pakaiken gitar. Lit gendang, pakaiken gendang. Lit kulcapi, nina. Me bage Daud bermasmur. Ajakna turangna kerina. Perbahan igejapkenna bahwa pengkawali Tuhan e bangsa Israel. Pengkawalina i bas kegeluhenna kerina, ia erbanca makana lit kemenangen, bage. Jadi, ajakna kerina untuk memuji Tuhan, landek ras rende, bage ia. Jadi, nah, ya, akap kami pe, ya, enda, ya, mungkin persinget man banta si sangana kita mungkin, adi bagenda kak ndu sangana keadaan enda, tentuna labo menukah ndalani wari-wari enda, bergumul kita dengan kadang kita ketakutan, kekhawatiran. La hanya virus corona si khawatirken kita senina ras turang. Mungkin usaha, mungkin pendahin. Bagi kami pe banci kataken, erdahin la erdahin, bage ia. Jadi, apalagi kak ndu lit ka keri virus corona, erbahanca mungkin peluang untuk dipanggil ka pe erbahanca jadi pikir-pikiren. Lit ka deba mungkin senina turangta sanga bergumul karena penakit. Lit kerina hal-hal si apa, bage ia. Tapi, ya, marilah jadiken puji-pujian e erbahanca meriah siakap, erbahanca kita megegeh, bage ia. Arah pujian e pe terakap kal. Adi la kita banci mungkin, ntah mungkin la ka kita perendai-rendai, ya, putarken lagu e, la mungkin sitik lagi la siikuti ka ia, bage ia. Jadi, e pe erbahanca kita megegeh, bage ia. Jadi, nah, enda me akap kami senina ras turang. Jadi, sada ayat ibagiken kami sada nari mengenai puji-pujian enda i bas Mazmur 117, Bagenda nina ya, Mazmur 17, enda Mazmur Daud, ende-enden pujin man Tuhan, perbahan tuhu-tuhu igejapkenna kal uga belinna keleng ate Tuhan, pemasu-masu Tuhan man bana. Jadi, nina, ende-enden pujin man Tuhan, o kerina bangsa-bangsa, o kerina bangsa manusia, pujilah Tuhan, keleng atena megegeh kal, kesetianna tetap rasa lalap. Nah, puji Tuhan, ya, jadi marilah tetap kita tutus i bas muji-muji Tuhan, sebabna Tuhanta pe meriah ukurna ipuji-puji me bage, e ngenca banci silakoken, ya, silakokenlah bage iakap kami. Jadi kami pe, ya, mungkin tah engko ndai gedangsa nuriken pegejapen, ya, kami minta maaf man banta, enda me i bas kami nari, bujur. Jadi langsung saja akap kami ntah rende kita lebe gua, lupa deh kita rende lebe mai, ntah nterem keri si nuriken pegejapen. Jadi langsung saja ibereken kami man kam, Mamre kami lebe ya. Nah, Mamre kami nuriken pegejapen lebe, e makana keri Permata lebe, kami rindu Permata ya. Ya, ja kam ndai Mamre. Permata dulu boleh yo, Pero? Yuk, Pero dulu, yuk. Skip, Bi, skip, Bi, Rabu depan, Bi. Rabu depan nggak Bibi MC-nya. Ya, ya, Bapak Yogi ya. Ya, sangana enggo lewat ulang tahun. Gundari ya. Ya. Kami enggo mulai gundari main keyboard. Nah, jadi kesaksian lah. Ya, lang Moria. Ja ndai kudarami Moria ndai deh. Bibi apa rumah ya sangana dah, Bibi Epan, bukan. Oh, Mami ya, Mami. Kalimbubu ya. Mami kami, Mama Niko. Ya, Mami, turiken sitik. Landek-landek. Ya, ban sitik ya. Mami Niko nadipen deh. Ih. Iya, Aaron. Ya, Bibi Hiro ya. Ulihi ka aku kami ya, Bu. Bibi Selda. Yalah, Mami Petri ya. Ya, Mami. Kam ndai jam 3 enggo sikap kerina erdakan. Nah, berarti enggo melala ndai waktundu banci ngoge. Ya, kesaksian. Sukacita apa, honeymoon? Iya, Mami. Ya, salom man banta kerina, aku pe kucubaken sitik ya. Oh. Tuhuna agi pujin Tuhan alu landek ras rende nina sada pe la talentaku jenda, tapi karena kita muji Tuhan, apapun itu yang kita lakukan, Tuhan pasti mengerti bahwasanya hanya teruntuk Dia bage kita melakukan sesuatu yang terbaik bage. Jadi kita disuruh untuk membudayakan dan kreatifkan, inovatif nina. Jadi uga kita banci lebih lagi arah pujinta, arah si ini lakuken kita, lebih kita semangatna untuk memuji muliakan nama Tuhan bagi. Agi banci nin kami jenda, reh ulina, reh jilena, agi banci kita ermusik nina, ergendang, ntah pe kita bage kita biasana lit saat lit mainkan. Jadi kita melalui iringan musik enda, banci kita lebih semangatna bage, lebih, uga gelarna ya, lebih kita, oh, ada suatu yang berbeda siakap. Jadi hati nuranita malah kadang banci kita merinding bage, lenga pe mulai ibadah e dari musik e, banci kita merinding bahwasanya aku di rumah Tuhan bage, agi si kugejapken ya, biasana ma kita lit peralihan bage. Kadang kita ada menambah alat-alat musik dari daerah Karo, itu membangkitkan semangat kita untuk muji muliakan nama Tuhan bage. Aku pribadi, bage ia bage. Ada suatu yang berbeda bage kuakap. Jadi, alangkah lebih baiknya memang agi kita kreatif bage. Jadi, menambah, gelarna bage kita si, bage kita lah mungkin si sangana beribadah, banci kita merinding bage. Padahal kita ibadah bage. Jadi suatu yang kita rasakan itu ya berbeda bage ya. Jadi jem kita rasaken perbedaanna, janah pe alu si lakuken e pe satu yang terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan bage. Jadi Tuhan itu pun menginginkan yang seperti itu. Jadi labo salah kita misalnya lit pemetehta, banci situduhken tah i bas PJJ-nta bage kan. Jadi satu kreatif man banta, teman-temanta si deban e pe arah si talenta si tuduhken e nambah iman-iman teman-temanta si deban e menurut aku bage. Jadi nina i jenda emkap nina, pujilah Tuhan alu landek ras rende nina. Apalagi ka kita banci rende ras landek. Agi kita, aku pernah mengikuti pertandingan landek. Itu suatu luar biasa suami istri kami. Agi saat itu yang kulakukan, aku banci landek janah kurendeken bage. Satu hal yang luar biasa bage. Lain bage kita biasana kita datang duduk diam bage. Ketika kita melakukan itu, pasti luar biasa sirasaken Roh Kudus e mengalir man banta. Jadi, em gelarna i jenda tetap kita janah pe budaya-budayanta, apalagi kita kalak Karo, banyak yang kreatif, yang bisa memainkan musik bage dari daerah Karo bage. Itu hal yang biasa. Banci kita mengingat masa lalu, masa kanak-kanak kita. Jadi je tergelar, terpuji nama Tuhan bage melalui iringan-iringan musik enda. Cuman ya, satu hal yang kita syukuri, amin pe la lit alat musik, ketika kita mengalami misalnya suatu penyakit, bagi aku pribadi, la pe lit alat musik, la pe mejile soraku, dengan aku bernyanyi, aku bisa menyemangati diriku bage. Bisa aku menguatkan diriku bage. Tidak selamanya juga alat musik bisa, istilahna, ketika dia tidak ada, bisa juga kita menggantikan dengan suara kita yang tidak merdu pun Tuhan itu memerdukan bage mendengarnya. Ula ka kita biar-biaren bage. Lit salah contoh bas gereja. Sorandu la mejile, kam la masuk, kam la banci masuk. Sebenarnya itu salah besar ya kan. Agi banci, agi secara iman kita ngatakenca itu salah besar. Sorandu la mejile, kam la banci masuk, si mejile sorana lah si banci tampil. Nah, sebenarnya la salah bage ya. Tapi ya ketika itu memang program untuk pertandingan ya, mungkin ada benarnya, tapi agi banci si Tuhan menginginkan tidak seperti itu. Mau apapun suara kita bagus jeleknya, kalau Tuhan tetap mendengarnya itu dengan merdu bage. Jadi enda kita jenda lalap diingatkan bagaimana kita melakukan yang terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi marilah ras-ras kita belajar untuk lebih lagi menyembah, memuji nama Tuhan itu dengan kreatif kita, inovatif kita, apapun itu, ketika Tuhan mendengar itu semua baik. Jadi ula kita mbiar-mbiar, i bas la lit talenta pe, ketika kita memang ingin memuji nama Tuhan, marilah ras-ras kita muji Tuhan bage. Enda me arah kami, ja kurang lebihna kari, serayanta si sempurnakenca. Bujur. Bujur. Ya, bujur man senina turangta, Mama Patrick, si enggo nuriken penggejapenna bahwa muji Tuhan alu rende-rende e penting kal bage. Maksudna ia pe enggo igejapkenna bahwa enda menjadi sada penyemangat bage. Jadi, ya mari apai denga kita lit si nuriken penggejapenta, banci denga lit denga waktu ntah sekalak nari ya. Adi lit Mamre, adi lang pe Permata Moria pe labo salah. Ada denga kita? Perpemiken canena pe banci nge ya, setia ce. Ya, kam adek kami, Arjuna. Arjuna nanta yo. Sekali nari, Abi, sekali nari. Sekali nari. Oke ya. Ise nari kita? Kam gua ndai, Mami? Niko? Salam man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan. Enggo ka kita 3 minggu enda Zoom enda, 2 minggu denga kuikuti. Meriah ukurta bage nang buat kita ngoge Alkitab, adi kita melalui live streaming kadang-kadang labo si oge Alkitab enda. Jadi, i bas si kerina, sesuai ras temanta ndai, pujilah Tuhan alu landek ras rende nina jenda. Jadi, si kupergermetken jenda, jadi iperluken kreatif ras inovatif i bas kita muji Tuhan. Kita bersyukur GBKP khususnya Batu Aji, berat kita inovatif untuk memuji Tuhan. Adi sibandingken kuta dahndu. Adi landek denga, landek kita bas muji Tuhan e, deba-deba kadang tabu denga. Tapi adi Batu Aji enda, uga siakap meriah muji Tuhan e, berat denga terekspresiken kita ras gerakan kita bage. Jadi, aku pribadi, adi aku pribadi ku gereja, kadang-kadang bas pujian e aku mendapat hikmat dari Tuhan bage. Labo melalui khotbah, labo. Adi aku pribadi enggo terlambat pujian kayaknya, galah ngataken saya terlambat ku gereja, adi enggo terlambat bas pujian e, lanai meresap, enggo gelisah memasuki ibadah bage. Jadi, kadang-kadang bas pujian e kita mendapatkan apa hikmat Tuhan yang masuk ke kita. Adi aku bage secara pribadi. Jadi, bas muji Tuhan enda pe perlu ekspresi kita. Kadang-kadang nandu rende kita, kadang-kadang si hikmati lagu yang kita nyanyikan, di situ kita dapat merasakan kayak mana kehadiran Tuhan terhadap kita bage. Jadi, bas muji Tuhan enda pe harus kita merasakan apa kehadiran Tuhan terhadap diri kita masing-masing. Jadi bersyukur kita tading bas GBKP Batu Aji enda ada perubahan melalui puji-pujian kita bisa kita mengekspresikenca, landek rende tepuk tangan, adi kuta, waktu kumulih bulan sada ndai bagena GBKP Namukura. Kena terkenal kap Batama, enggo setengah karismatik nina bangku. Memang kami jah enggo setengah karismatik ningku man eda ntah ndai. Kami jenda lenga merasakan bagian kebaktian nina. Tapi kami jah enggo setengah bahasa Indonesia, setengah bahasa Karo, bas kata ibadah e ningku. Jadi bersyukur kita bas GBKP Batam enda berekspresi dengan pujian bagi kata Mazmur ndai, malu gendang, landek dengan kulcapi, segala alat musik sudah kita mainkan di Batam ini untuk memuji Tuhan. Bage kita bersyukur, kita bisa menikmati kehadiran Tuhan di tengah-tengah gerejanta. Dan satu kerinduan kita, aku secara pribadi, pedas kita ku gereja, gelah kita pun bisa mengekspresikan kita, uga kita muji Tuhan melalui gendang. Enda kak anu vakum kita 1 tahun, nggak ada kurasa hikmatnya kayak gini kebaktian bage aku. Jangan kami ketadingen ateku. Gereja-gereja si deban pun bisa merasakan, bisa kebaktian. Aku ciget kang kami ngerana arah diaken Mak Joshua, kapan Ketawa kita ku gereja enda, Bi. Andi pandemi enda ka sikut-ikut tah lalu kita ku gereja ningku. Gereja-gereja si deban sedangkan tap gah pe beribu jemaat bisa dia apa, kebaktian, anak-anak sekolah minggu bisa kebaktian, Katolik samping tenda pe kebaktian bagi wena jemaatna, kita kenapa nggak bisa kebaktian? Aku merasa sedih. Andi la kita kebaktian ku gereja, biar kita pandemi memang sijaga protokol kesehatan ku gereja bage. Diam-diam kita lama-lama iman kita pun nggak ada lagi kalau terus kita kayak gini. Lanai kita muji Tuhan ku gereja. Andi melalui live streaming nin aku pribadi gundari aku lanai ku serius ni live streaming, lanai ku hikmatna bagelah. Nge main-main kuakap ngiditi ibadah melalui live streaming. Man kam serayan ntah apa kam je pe runggun bagi enda usuluken kita ku gereja bagi si gelah si ban telu sip, telu sip. Aku lanai kok hikmatna guna bagenda kebaktian bage. Jadi ras-raslah kita muji Tuhan e ras sungguh-sungguh. Andi bagenda kita kerus enggo 2 tahun kita la melalui, la kita kebaktian tehndu. Lama-lama ntah bening kita kari dari peredaran bage maksudku. Jadi, kami pe labo gedang ngerana, sipujilah Tuhan, bas pujian e kita dapat merasakan kek mada karya Tuhan terhadap diri kita. Sibarem bujur. Bujur. Ya, bujur, man senina ras turangta, si enggo nuriken penggejapen. Ertoto kita segelah maka pandemi COVID-19 enda segera berlalu, tapi aminna gia pe langa berlalu, tetaplah setia kita muji Tuhan, me bage. Jadi, lit denga kita si nuriken penggejapen. Ane lit? Kami cek kami kita kerina ya. Enggau? Ya, adi lanai lit. Enggo ya, jam tapi enggo baca. Oh ya. Jadi adi lanai lit siserahken man serayanta si ertugas i bas berngi enda. Mari siangkatken sada pujinta guna kita masuk ku bas firman Tuhan. Bas KLP 61, kasih dari surga memenuhi tempat ini. Ya udah, aku. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa Surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Lebih lagi, kasih dari surga. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa Surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari Tata Allah Bapa, mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kal kami ku adepenNdu Bapa, i ja i bas berngi enda pe banci ka kami ngurati kerna kataNdu i bas perjabulungen jabu-jabu kami. Bapa, aminna pe ilakoken secara Zoom meeting, tapi kami tetap berharap Tuhan hadir i bas perjumpaan kami enda. Seh maka i bas masa pandemi enda pe, tetap kami megegeh paguh i bas ndalani kegeluhen kami. Seh maka Bapa, la kami diombang-ambingken oleh situasi, informasi, tapi tek kami, kami punya pegangan hidup. Adi ibarat kapal ndai kami lagi ditimpa oleh gelombang ombak yang besar i bas kiniteken kami. Tapi tek kami, Bapa, kuasa Tuhan lebih besar daripada kuasa-kuasa si lit i bas kerina doni enda si erbanta kami khawatir. Emaka Bapa, kami la perlu mbiar, adi Kristus ras kami, ise kin banci naloken kami? Enda me sada moto si mas man kami, i bas kami, selaku kalak erkiniteken. Bujur ning kami Bapa, i bas masa-masa si sulit enda pe, kami tetap bersyukur ngataken bujur man Tuhan, erkite-kiteken igejapken kami, Kam tetap menghidupi kami, mencukupken kerina, dan tetap melayani kami. Bapa, kami tahu Tuhan itu hanya sejauh doa. Emaka Bapa, kami tetap berseru man Tuhan. Adi kami angkat tangan, Tuhan turun tangan. Emaka Bapa, i bas paksa enda pe kami angkat tangan man Tuhan, gelah Tuhan turun tangan janah mereken pergegeh man kami. KemahenNdu pe tetap Tuhan si masu-masu i bas paksa enda, bas waktu si ibereken pe enggo man kemahenNdu enda banci ipakeken, tole nari nehken kerakatanNdu. Kuasa-kuasa iblis, kuasa kegelapen enda pe ipedauhndu i bas kami nari kerina dalam segala keberadaan kami bas Zoom meeting enda, Tuhan si masu-masu, gelah banci tetap ijaga kami kebadian perjumpaan kami enda, gelah banci pe tetap terpuji termulia gelarNdu. Enda me toto pengarapen kami, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Shalom man banta kerina. Shalom. Meriah ukurta i bas berngi enda pe enggo ka seh perpulungen jabu-jabuta, emkap kerna temana, Pujilah Tuhan, alu rende ras landek, subtemana enda budaya kreatif ras inovatif, ya. Nasna enda i bas Mazmur 149, ayat 1 ras 3, ayat 1 seh 3, enda pe banci ikataken Mazmur pujian. Jadi, erkite-kiteken enggo ndai ibacaken tuan rumah kerna nasta i bas Mazmur 149 ayat 1 seh 3, em kelana ibacaken kami i bas paksa enda bage. Jadi, adi siperdiateken kerna kitab Mazmur enda, ema, i bas Mazmur 149 ayat 1 seh 3 enda ema kesaksian pemazmur, ya. Kesaksian pemazmur bahwasanya ende-enden tah pe pujin ras tari-tarian enda ema kekuatan man bangsa Israel, bage pe sada pujin man Tuhan, bage ya. Jadi, sada kekuatan, bage ya. Jadi sada kekuatan man bangsa Israel. Adi singet memang, waktu bangsa Israel berangkat ku tanah Mesir, waktu bangsa Israel berangkat i tanah Mesir nari menuju tanah Kanaan, lit memang musuh bangsa Israel enda bahwa temboknya tinggi, bage ya. Jadi tidak bisa dilewati tembok-tembok itu, bage ya. Tapi erkite-kiteken pujian, ya, lagu-lagu pujian, Mazmur, enda enggo banci runtuh kerina. Jadi enda memang kenyataannya bahwa dari dulu, dari Perjanjian Lama pun memang puji-pujian enda sangat dahsyat, ya. Sangat dahsyat i bas khususna bangsa Israel, bage pe kalak si erkiniteken, bage ya. Memang adi sitarik ku gerejanta, piga-piga waktu memang, nai waktu sidang sinode si pertama i bas Sibolangit memang enda pernah ditiadakan lagu, apa, lagu tradisional Karo, erkite-kiteken enda dianggap ada mistiknya, bage ya. Jadi enggo sempat memang lagu Karo ras musik Karo, bage pe tari-tarian Karo, tidak bisa digabung dengan GBKP. Sempat bage. Tapi seiring waktu berjalan bahwa enda kerinana enggo ka banci ipake mulihi, ternyata petinggi-petinggi gerejata, baik khususna Moderamen pe, enggo berpikir bahwa memang puji-pujian itu memang harus begitu. Jadi puji-pujian itu adalah sada kekuatan, ya, sada kekuatan man banta. Adi sigejapken mungkin, adi sangana, apa, sangana gulut ukurta, adi rende kita, ya, apalagi lagu rohani, ya. Lah, adi lagu Karo lit kangkap. Adi lenga ndeken labo gulut begitu, tapi ndeken muka gulut begitu, ya. Jadi, maka sipilihlah senina turang si kelengi Tuhan, lagu-lagu si harus iendeken kita begitu, ya. Jadi, labo lit salahna lagu keyboard tapi lagu Karo, tapi si membangunlah begitu, ya. Jadi, dalam artian bahwa membangun imanta begitu, ya. Mungkin adi lagu Karo kita rende, siusahaken enda membangun budayata ras hubungan kekerabatenta ras teman-temanta, ya, sangkep nggeluh. Enda lagu Karo, enda me si ipilih. Tapi bage ka pe kerna lagu rohani, sipilihlah si lagu-lagu si membangun kita bage ya. Jadi, enda me ia senina turang si kelengi Tuhan. Tradisi kalak Karo memang enda rende ras landek, ya. Jadi memang enda memang enggo nai-nai nari bage. Jadi isidah memang sebelum kekristenan pe masuk ku tanah Karo bahwa adi nai lit istilahna dogol-dogol nina, dogol-dogol nina daerah kuta kami, ya, enda ndilo wari udan bage. Jadi lit gundala-gundala si berbentuk manusia meganjang ia, jadi landek-landek rende-rende, ndilo wari udan bage. Jadi em ia nai sebelum kekristenan si lit bage. Jadi memang enda sada budaya, ntah pe memuji kang, tapi mungkin ipuji lain bage. Mungkin ntah bage ka nai kiniteken, adi nai dah kam kiniteken enda agama pemena nina. Jadi nai pe memang enggo ilakoken puji-pujian enda bage. Jadi kita selaku anak-anak Tuhan pe enda memang harus tetap melakukan puji-pujian bage. Jadi genduari memang enggo hampir merata seluruh GBKP, belang-belang Indonesia enda enggo ilitken, asa banci enggo ilitken minimal keyboard lah bage ya, keyboard. Adi alergi denga keyboard memang organ ia deba bage. Sebab memang enda hidup ia, sebab adi nai kuta dah kam, ya. Sentabi adi enggo orang tua kena je rende kita pe ngantuk ka kita bage. Padahal lagu rohani, padahal sebenarnya itu dari dulu pemazmur tidak pernah melarang. Dari Perjanjian Lama pe labo sebenarnya melarang puji-pujian enda. Tapi erkite-kiteken mungkin sada hal, ya, si enda mungkin tabu i bas kalak Karo dalam artian i bas gereja, dan enggo sempat nahilangken i bas sidang sinode nari lagu puji-pujian enda, oke. Maka enggo agak tabu ka memang, enda memang i bas gereja, tapi genduari lanai bage. Jadi nai mungkin kita pe Batam enda dianggap memang setengah karismatik bage, GBKP cenderung karismatik. Bagaimana tanggapan GBKP di luar daripada Kota Batam bage. Tapi kenyataanna genduari bahwa enggo ka pe, enggo mulai niru kita kerina, dalam artian dia cenderung ku ibadah bage, ku apa, lagu pujian. Sebab enda memang enggo itekanken pemazmur bahwa memang kita enda tetap lit lagu pujian bage. Jadi, ditinjau dari segi makna teologiana memang hampir seri ya. Jadi lagu puji-pujian. Jadi adi mulai kita ibadah bas gereja me bage, sebelum lonceng telu kali, dah kam lit lagu pujian ya. Lit lagu pujian lebe bage. Bas altar, tim, apa, singer. Enda seri kari maknana lagu-lagu pujian enda ras khotbah, bage ka pe ras murmur sekerinana bage. Jadi, enda kerina sada satu kesatuan, sada rangkaian si memang la banci terlepas bage. Jadi, tidak cukup khotbah saja bage, tapi memang, ya, enggo lit kerina alurna bage, votum, salam, kerina bage ya. Jadi, maka lagu-lagu pujian enda la banci ipisahken i bas kita nyembah man Tuhan bage. Enda pe sebab lagu pujian enda sada pergegeh man banta, bage pe sada kemulian man Tuhan bage. Tuhan lebih senang ia bage. Jadi, adi siperdiateken pe memang lit enggo piga-piga, mbueng memang lagu alat musik kalak Karo ya, termasuk nina jenda di bas buku bimbingenta ndai, lit sarune, lit balobat, surdam, suling, keteng-keteng nina. Tapi bas gerejata memang sebagian enggo ipake ya. Keyboard ia. Kita keteng-keteng pe enggo lit, adi siperdiateken memang adi kita ibadah keempat, apa, minggu keempat, i bas ibadahta musik tradisional, enda enggo ipake ya, enggo ipake ya, biola, enggo ka ipake keteng-keteng ras debanna. Enda ngatakenca bahwa ya, kita memuji Tuhan dengan musik dan tari-tarian bage ya. Jadi enda enggo mulai ipake bage. Jadi enda me ia senina turang si kelengi Tuhan, nina ndai temata, pujilah Tuhan alu rende ras landek, ya. Bage pe subtemana budaya kreatif dan inovatif, ya. Jadi, ya, mempunyai inovasi, ya, kreatif, inovatif, begitu. Jadi, gerejanta pe enggo mulai ditiru oleh gereja-gereja GBKP yang lain, ya, di luar Kota Batam. Erkite-kiteken enda pe memang semangat begitu. Jadi kutah pe enggo mulai tepuk tangan, enggo ka mulai iban keyboard, enggo ka mulai iban pemusik si Ya, full timer bage ya. Sebab kai, sebab enggo idah memang kita pe enggo banci jadi contoh lah bage ya, man gereja-gereja si deban bage. Jadi tetap sipertahanken sebab Kota Batam, ntah pe GBKP Batam, khususna lebe Batu Aji, enda enggo banci jadi ikon lah i bas GBKP kerna muji Tuhan enda bage. Jadi ya, aminna pe mungkin lit denga piga-piga gereja mungkin si alergi ia dengan musik enda, katakenna kita mungkin setengah karismatik, tapi tetaplah kita bahwa tik nari enggo kari seragam kerina bage. Jadi tetap nge mempunyai musik, sebab adi la kita dengan musik ras tari-tarian bage pe puji-pujian enda, ya pasti kita tidak betah bage, ngantuk. Apalagi tanpa alat musik bage. Jadi siperdiateken memang mungkin kadang PJJ-ta la lit keyboard ntah la lit gitar bage. Jadi kadang kami pribadi pe mungkin pas, ntah pas PJJ waktu onsite denga kita bage. Jadi iperdiateken kami ka, adi la lit musik bage, ntah keyboard, ntah gitar gia, enggo kari istilahna enggo kami pe sebagai serayan kurang semangat dalam artian sebab kurang inilah, bage, kurang imotivasi. Sebab musik enda rekam si erbahanca kita erburak-burak guna megiken kata Tuhan bage. Jadi ibaratna kita digiring ke sana bage. Jadi musik itu adalah pujian itu menggiring kita ke altar Tuhan bage. Jadi la langsung saja ia. Jadi enda me ia, senina turang sekali Tuhan, si banci bagiken kami man banta kerina, tetaplah sipertahanken bage. Jadi ntah lit pe talenta si tersembunyi mungkin ya, talenta si apa, si lengah muncul, ya, simunculkenlah. Bage labo gelah banci gerejata pe lebih maju ka bage. Jadi banci ka pe pagi, ya, kita tetap semangatlah, janah ertoto pe kita i bas pandemi enda gelah banci meter berlalu me bage, gelah banci pe kari i bas gerejata pe enda enggo ka banci, oh, enggo ka banci situruhken talentata, genduari kam mesera situruhken talentata. Tadi spesial ka mesera enda, nah, bage, kam ka, bage ya. Jadi lang minda kam banci tedis kita janah rende, sebab temana pe kam, pujilah Tuhan alu rende ras landek nina. Jadi erkiteken Zoom enda, Zoom meeting kita enda labo si landek. Jadi enda me ia, dengan situasi bagenda pe ya, kita tetap muji Tuhan, janah kita, Tuhan tetap hadir, janah tetap masu-masu kita. Jadi enda banci bagiken kami banta kerina, Tuhanlah si masu-masu katana man banta kerina, ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu, Bapa. I bas paksa enda pe enggo ka kami ngurati kerna katandu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Uga kami ngelakoken puji-pujin man bandu. I ja bangsa Israel pe enggo ngelakoken enda, pemasmur pe enggo ngelakoken enda, Bapa. Bapa, turi nari ajarindu kami gelah setiap saat, Bapa, la i bas gereja saja, tapi setiap saat pe kami harus memuji Tuhan. I bas kami ndahiken dahin kami, i bas kami ngelakoken aktivitas kami, kerinana, Bapa, enda pe kami harus muji muliaken Tuhan, sebab tek kami Tuhan senang, janah Tuhan hadir i bas kerina lagu-lagu pujian enda. Bapa, bujur ning kami, tetap pepelankenndu katandu e man kami, gelah banci pe tetap iangkai kami, kai si harus ilakoken kami, ajari kami tetap memuji muliaken gelarndu, gelah banci pe tetap lit kemalemen ate. Bapa, jamahndu kami kerina, berekenndu kesehatan si sempurna man kami. Jauhkan kami dari COVID-19, kuatkan iman dan imun kami kerina. Maka malem ate kami, banci kami jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Bujur ning kami, Bapa, ampunindu salah dosa kami, gelah metunggung kami kata anakndu. Enda me toto pengarapen kami, sebab reh kebenaran Tuhan kami. Amin. Ya, bujur i bas pemberitaan firman si enggo banci isehken serayanta man kita. Gundari seh me paksana kita pepulung persembahenta, mari sibereken alu asa ngasup gegeh ras meriah ukurta man Tuhan. Siangkatken pujinta i bas Kitab Ende-enden 307, O Tuhanku, Kam me permakanku. 307 Kitab Ende-enden. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la senang, senangndu geluhku permakanku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, geluhku tetap malar maknaku. Kam me Tuhanku, permakanku. Ya, jadi masuk me kita ku doa syafaat. Enggo banci kita masuk ku doa syafaat. Jadi siangkatken sada nari pujinta i bas KLP-ta nomor 575, Bersamamu Bapa Kulewati Semua. Ya. KLP 575. Kau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersamamu Bapa. Bersamamu Bapa, kulewati semua. Perkenan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerah-Mu besar terlimpah bas-Mu. Mari ras kita kerina ertoto i bas doa syafaatta. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, mulihi kami ngataken bujur, Bapa, ku adepenNdu, sebab tergejap lias ras perkuah ateNdu. Ibadah PJJ kami i bas berngi enda, Tuhan, walaupun secara Zoom enggo banci ilakoken kami. Bujur, Tuhan, i bas si enda kerina igejapken kami KesahNdu si Badia tetap si hadir i tengah rumah kami pribadi lepas pribadi, maka PJJ kami enda pe, Tuhan, banci erdalan alu mehuli. Tuhan Yesus, kataNdu pe enggo ibegiken kami, mari dage Bapa Kam tole pepankenca ku bas pusuh kami pribadi lepas pribadi, gelah ku depan wari enda pe, Tuhan, banci ipakeken kami kerina si lit i bas kami guna muji Kam, Bapa. Bujur Tuhan Yesus, bujur Bapa. KataNdu enggo ngadi begiken kami, tapi KesahNdu si Badia tetap ngerana i bas pusuh kami. Terlebih pe Tuhan, ngataken bujur kami man kemahenNdu, pertua kami Bapa Samuel, Tarigan si enggo nehken kerna kebenaran firmanNdu. Mari Bapa, Kam dage tetap si masu-masu keluarga kemahenNdu enda, gelahna i bas ia ngelakoken pelayanenna pe Tuhan, tole ertambah-tambah kemalemen ate i bas kegeluhenna. Kesehaten keluargana pe Tuhan, mari Kam si masu-masusa, gelah enda pe tole Tuhan nambahi keriahen ukur pertua kami enda. Iserahken kami keluarga pertua kami Bapa Samuel Tarigan man baNdu saja Tuhan, Kam dage si masu-masu kerina kegeluhenna. Tuhan Yesus, terus pe kami ertoto Bapa, kerna persembahen kami Tuhan, enggo iendesken kami man baNdu Bapa, sitik persembahen kami enda Tuhan, tapi adi pasu-pasuNdu Bapa, enda pe banci tole pembarken beritaNdu si meriah. Kerna bendahara kami si ngelola pe kerna keuangan kami. Mari Tuhan Kam si masu-masusa, gelah i bas ia mengelola ras ngaturken keuangan enda pe Tuhan, tole kemalemen ate ialokenna i bas Kam nari. Tuhan Yesus, terus pe kami ertoto Bapa, kerna kami kerina perpulungenNdu terkhusus PJJ Sion enda, gelahna kerina min kami Tuhan i bas paksa kegeluhen kami, i bas keadaan suka dan duka, banci kami tetap muji Kam i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan Yesus, terus pe kami ertoto Tuhan kerna tim musik ras song leader i bas gereja kami. Enda pe ertoto kami Bapa, maka Kam tetap dage mereken si mehulina man kerina song leader kami ras tim musik kami. Gelah i bas ia ngelakoken pelayanenna pe Tuhan, tetap ia kerina ergiah-giah, ras tetap ia kerina ermeriah ukur guna memuji-muji ras pemuliaken gelarNdu saja. Bujur Tuhan Yesus, tole pe kami ertoto Bapa, kerna senina turang kami, keluarga Bapa Pierre, si i bas minggu enda lit rencana mulih ku kuta. Mari Bapa, Kam dage si masu-masu kerina rencana keluarga enda, mulai i bas perdalanenna pe ras tujunna mulih Tuhan Kam si masu-masusa, kerina transportasi si pakekenna, Kam si njaga kawalisa Tuhan, kesehaten si sempurna pe Tuhan menjadi bagian keluarga enda. Iendesken kami keluarga Bapa Pierre ras kerina rencana kemulihenna ku kuta Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu ras si njaga kawali keluarga enda. Bujur Bapa, bujur Tuhan Yesus, endam toto ras pengarapen kami, reh kami ku Kam, erkiteken Yesus Tuhan Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita erban pertoton Tuhan, marilah ninta sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olongilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, Tuhan, pasu-pasu min i bas kegeluhen. Pasu-pasu min tendingku, Tuhan, pasu-pasu min i bas kegeluhen. Ya. Oke. Ibadah PJJ ntah enggo dung. Jadi endesken kami gundari man sekretarista, babai kita bas momo, bage pe mungkin melala keri pemberitahuan mengenai kerja ranita, me bage sekretaris. Nah, jadi kesempatan enda pe Kami undur diri leben ya, mohon maaf sebabna lit ndai tamu enggo reh. Jadi ilanjutken ku sekretaris. Bujur. Jadi, shalom lebe man banta kerina. Ya, selamat PJJ, janah i jenda ermomo ate kami. Amin pe mungkin bas runggun nari langa bo lit momo secara resmi, tapi kebetulan kami sebagai panitia kerja rani, lit piga-piga kita i bas PJJ Sion sebagai panitia kerja rani, janah rencana kerja rani enda ilakoken i bas bulan Agustus, tanggal 1 Agustus 2021. Janah untuk paksa enda, ermomo ate kami peseh pesan i bas seksi acara, i bas sektor Sion, Kakak Mamak Carlo. Enda kari lit min, harus lit i bas PJJ nari utusen anak remaja sepasang untuk landek. Jadi mungkin untuk anak remaja enda kari enggo mulai latihan i bas mulai tanggal 7 Juli 2021. E maka man kita si anakta enggo remaja, akap kami mungkin kari ntah isungkun kami, ntah ijapri kami, kam mungkin adi menurut kami, apai anakta remaja si memang ia pas kari sepasang bage la ia ntah erturang bage. Jadi mungkin kari sungkun kami secara pribadi, ijapri kami, kam mungkin Moria kami bage. Jadi untuk sementara enda lebe mungkin momo, gelahna enggo lit kari utusen i bas PJJ Sion nari guna ngikuti latihan i bas tanggal 7 Juli 2021. Momo si keduaken, ula lupa kita ngelaporken i bas WA-ta kerna PJJ-ta enda. Enda mungkin momo i bas kami nari, bujur. Salam kasih persaudaraan. Adina si mundarat BT enggo banci. Oke ya, selamat malam. Tetap semangat. Tuhan memberkati. Oke, kami pe mundur. Selamat malam, selamat beristirahat. Oke. Udah, udah. Ya, makan kita ya. Ambil dulu tisu, kenapa? Tisu, tisu, tisu.